Phung kaham jotono no, haino hai nono tini kwtal vlog o lamsok phiro, hwnkhe norok nugwi mankha na chwng boro thangwi tong picnic hinwi norokno bo sai rikha ble. Tabuk hwnkhe ang bo gari o kasa sinai iko waisa Bolero gari o kasa laiwi waisa tok birma hai khe thanglainai ta hino chwng ba. Baya sak jorte naitoni hwnkhe norok chwng twma twma khlai twma twma wng tamo tamo wng joto nuknai. Wasurok nangma khlai raimani chwng hai se bom bom rilaima rok nukha na norok hinkhe belai khe interesting laikha chwng obo hai khlaiwi picnic thanglaimani Bolero gari uklogo thum chwng bwrwi rok mang dol saka laiwi mar wnglaisukha omo hai tongthok rok tei mada manna maya life o je bwskango phaimani thum se tongthogwi nana nango ta naisingdi. Hinkhe chwng hai khlai norok bo enjoy khlai lai di, berai lai di, tongthok lai di, picnic thang lai di, nahindi chwng le picnic thang lai tongo. Jaga jaga o hinkhe ang voice over khlaiya do, nokno direct no sound khwnarwi tonio, karon baha jaga o hinkhe box tamjak, hinkhe ba nok do sikana, wngko box khwnakha hinkhe to bo copyright rijaknai bwla hinkhe ba baha jaga o hinkhe ang mane voice over khlai rio ta. Hinkhe chwngno hawai jahaj phano pailiya, aeroplane ta, aeroplane phano chwngno pailiya. Jebaba chwng nobar sip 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 khlai birma hai khlai thangwi tongkha. Omo hai tongthok. Ma se mangya kho life o nahade bahai khe chwng thanglai tonglai birma hai khlai. Bapre, abo sawi kuno norokno gori maliya bukhuk bai pura norokno se o jaga o twiwi norokno bo hai khlaiwi chwng bwsa logi o twlangna muchung sio guys. Swk khe chwng tongthok khe thanglai tonglai. Mar wnglai sukha. Asam kasai maliya. Tei ko gari dagalai tongo, jotono ongkhor paikha. Hinkhe norok gari dagar laima rok nukha na, hinkhe gari ni ongkhornai rok chini dol baksa hinkhe gari o no juta kwlangwi thangkha, yakung khamna naikha nubungni mar wngsukha ani khe juta gwnang. Mami twi ni mani ses. Ani khali tei khopsa, ani khopsa. Hinkhe chwng Montango sokpaikha, Montangni ukolok jila o, o jaga o gairing tangjak tongo, hinkhe chwng o gairing o no picnic chalainai, hinkhe chini obo chini saman rok, chini manwi rok, poja rok tikhlai lai tongo, chwng poja rok tikhlai laiwi chini gairing o twlangnai. Bag buduk badak sopaikha khe hai san khaina hari. Picnic phaimani wasano wngkoi rikha, sriti khai rikha bag buduk rok so sowi. Hinkhe chwng jotono jan jani oborok poja rok bera lai paikha, iko naharnai baide poja rok bera laijak. Iko norok no aswk phaimani phaklai rok tongma rok nukgo khe ang tini puila phaklai rok ma hai khe rotom tongma nugo. Gairing nogo se phaklai rok tongwi tongo. Iko bono. Wanama singsa kok ya da bo phaklai rok rotomwi tongnai tong. Phaklai ba this thango. Ma rwngkha na. Chwng tabuk hinkhe iko mamwi rok songlaina bagwi piyaj rok khuklai tonglaio. Hinkhe tei gandar gindiri no wngkha bo tongo hinkhe ba laiphang, laiphang rok tanwi akoi godok chana bagwi khuklai tonglaio. Mwkhwtwng helema rok, piyaj khuma rok paikha, tabuk khe gorok tongma khe rest khlai. Phek phek bai kha sido. Saltong da phek, tuma phek abo. Khum rok bolai paijak nang. Ber nang mani phego. Ayong mami. Quality ba no kok mano kok. O ma, o nana no mudo thangnai. Cameraman. Cameraman. Sala thangna sinar ko de. Ang ka cameraman. Mama no karjak hai dong le, bagi sok ke. Ang masa bai de, bisa bisa ka khaba mane ba. Ha? Ka khaba mane ba. Na na le akol hinga ma to nang thai ya. Akol ni ya de, akana se ka khaba manja. Bo swkang khor manjak. Hingke nwng tini pini phano tongthokjak kha? Oh, tongthokha. Tongthokjak kha? Bwswk kwbangma tongthokjak kha? Kwbangma. Kwbangma? Borok phaiba picnic? Montang. Montang da? Montang picnic phaiba. Logor nai logor tongphaio mar khlai. Nika tongthokmani din. Ayang bwrwi khe brandi twi phai hwno bini obo bego daui. Hwnkhe brandi nungwi tongtha. Saltrungo kwprap nangkhe thanda hwno. Kani bahai brandi. Kwchang hwno. Kani bahai brandi. Nung ya, nung le twi si nung sikla ba. Ayang la ayang bwrwi singkha nung to tuma. Ai de ba. Hello. Oi. Tabukno iko ani buphangjwk sabu bai photoshoot rok khlai lai paio. Hinkhe tei bwskango tamo tamo khlai lainai phunuknai do. Iko o je lokorwi tongnai kwrwi da bolok thogwi, kuphur colour ni obo achol. Bo hinkhe chini sir o je minister kwlaijak Komol Koloi bini totoi si do bo bono babu kwlai ta. Hinkhe bo bo chini oro mai cha phainai hinkhe nokno phunuknai do bo mai chana phaikha hinkhe. Ice cream chagana kho tongphlamani bagwi. Hey, mwnai. Khaya nangya bwla aswk video rok. Mwnai phaijak ice cream phalna bagwi. Ang bo sok paikha, bai song tabo ice cream paisa nang tongo. Ang no thani, ringi nai di, ringi nai di, hini ang sao tongo. Ringi nai phaikha, tak ice cream chalai sinai. Strawberry. Nambai de, nambai de, nambai de. Strawberry khe bwswk? Wah, thokjak kha na ice cream? Chai tong kha, sabu khe. Jotto sile kotor kaisa. Iko nahari ko, boro ice cream paisa mani ko, bai song. Wah, man kha na? Ai, tasing le nwng twma kisi jak nahari baba khartha. Soba? Ne, o tasing phagilo ne. Chana tasing phan sung ya. Abo no hanai ka tang sini jama sing lachi bole. Tama lachi na nengke ba. Ma thangka ice cream nok sabai nengke sana nengke thani ring na dino ko ani ba kono ji hokta borang jeng na. Nengke ba nang thang na mana masa thang mano chatir. Rang se bang kali ya hing thang na. Obo bo tam diya na bo pi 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 khlai. Oi khlai tongko. Pre, ang kaisa rw siri. Kaham nai kaisa. Kaham nai ni sagra. Kothok nai la kaisa dor. Nung sai ridi. To toga. Khulok khulok. 20 taka na? Hambai mwnai. Noro party enjoy tini. Kaham no choli lai no. Kaham no choli tong lai. Chagra na khoi ko ice cream. Ko chagra. Ko ice cream. Thokla. Mangkha. Mangkha bai. 50 taka ni. Oh, ma ice cream chalaijak. Wah, ma wnglaikha. Aw, aw. Ba, ma siyari hai wngkha. Poriskar wngya. Mamui rok mono yakoi paiwi tabuk hinkhe cherai rokno eko mai chariwi tonikha, chwla bwsa tei bwrwi bwsa rokno. Hinkhe chwng hinkhe boknai rok ta, hinkhe chwng hinkhe ulo chanai. Mamui hinkhe laiphang gudok kaisa, dal bwtwi kaisa, hinkhe tok bahan kaisa, belai khe thok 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 hai wng tongkha nugwi, chwngle boknai rok ba. Godok dui prokar tongo, kaisa hinkhe wasungo dawi khlaimani, tei kaisa hinkhe ahaino normal babe khlaimani. Eko yang tola o hinkhe mami, bo hinkhe mai chaya, bo haino dol thong thokjakmani se phaio, bo niramis chao hinkhe bo boro chicken rok chasinai ba. Hinkhe gari ni tola o khe nobar sip sip phaio hinwi bo jaga se lohorwi tongo. Bo thinang khe muktwi si laisinai, thuna se muchungjagwi tongkha bo. Ekdom nobar sibwi tong bwla, hwnkhe bo ekdom aram kachugwi tongo. Yango hinkhe eko ayung, ayung ba omo haino bo bini nokni mamui twi phaio. Bo ba amtwino mangso muiso rok chaya, cha phano pengwi chao hino, bo thok mui chaya, hinkhe sejna bwtwi rok tubujak, oh sorry, sejna bwtwi ya, samsota bwtwi, samsota bwtwi rok tubujak. Hai phano je bono kaisa baja ri rohoro hino, hwnkhe ba thok bai se baja khlai rohor sio hinwi tongo. Hinkhe chwng hinkhe to gairing ni saka o, hinkhe borok hinkhe tola o ground o tamjani khlai lai borok gul meeting, hinkhe norok bo buji manbai khna borok gul meeting khlai lai tong laio, hinkhe borok siya sini se ang borok no uklok twi khlaiwi video khlai tongo nahar naibai gra di norok se sini liya na uklok twi nuhur mani ba. Tabuk hinkhe chwng chanani bagwi eko mamui rok khurbaikha, kobaikha, chalai si tongkha. Hinkhe chwng khe niji niji no khurui nakha, hinkhe tei chwng niji niji no bogwi naharwi chalainai. Hinkhe Chwng mairok chawi yakwi paikha, hinkhe eko chini sir bo sokbaikha, chini EM sir, sir Komol Koloi, eko naisik naibaikha de norok sira sinibai, sir no to kebo se siniya kwrwi khna hai da, jotono sinibai khna, hinkhe chwng jotono tabuk sir songno mai charwlainani bagwi ready, hinkhe chwng to second batch, tabuk borokno charikha hinkhe borok hinkhe third batch. Hinkhe tabuk borokno chwng mai charisinai. Eko, obono, o je kasai tongna khe garingo. Obono sir ni bini toi, obo hinkhe chini totoi, bono hinkhe chonga hinkhe jotono sinio chini para o. Ai, Ruspa, amoi thoka. O kopal, bokhorok jangri. Bokhorok jangri bo. Mobile kok saya ba. Tangoi. Nwng mobile masi nai tongoi di. Mwkhang ko thepa oi. Mwkhang mas thepa tong bo. Hinkhe mai chalai baiya kho, chalai tongo. Hinkhe obo eko eko eko, obo hinkhe ani buprang rok, ani buprang rok, apla hinkhe bono jotono sinio. Ani jethi sasuri ni bwsla ani buprang rok ta. Hinkhe ang le video khaijaknai, khaijanai ba maje modde haino video rok khlai ta, mami bokma bokma, eko obo hinkhe Rusma. Hinkhe bo hinkhe nahar ano tam tam jani saka, saisi maliya. Ma mui bokmang bokmang pura kolomwi mwkhang kwchak kwchak wng thangbai khe nahagadi, hai phano ma mairok chari paikha borokno. Eko chini sir songno mairok chari paikha borok tabuk hwnkhe gari ni obo tola o pal khlai lai achuklai tonglaio totoi chong song bai, er mane sir ni bini toi song bai ta. Hwnkhe ekdom achugwi nobar chalai tonglaio borok. Eko mami putulong mani bo pura ri rok si thangbai khe bo, bo mami bongmang bongmang pura mar wng sukha ekdom kolomtwi chop chop si thangbai khe bini. Tei koi, mui thoka mui. Thoka. Thoka, bumper. Hambai, bumper. Jotono hambai. Jotono hambai, thoka na. An sala. Sorry, ang taisingo last batch mai chanai rok wng samani, abo last ya kho do, o je sir song mai se da, sir song totoi song, hwnkhe obo last ya, obo se last batch, obo hwnkhe mama song, eko borok hwnkhe mai chawi pai se mwsai tonglaikha o jaga o no, gari kwcharo, hwnkhe borok no bo eko mai chari paikha, hwnkhe borok mai rok chaya koi, bwchalai paikha eko. Tabuk le pai sukha mai chanai rok. Ko totoi hwnkhe chini sir Komol kwrwi jotono borok kowai rok chanani bagwi eko chalai tonglaio, totoi hwnkhe swnamwi se tongo. Hwnkhe borok ekdom saklom bwla baksa ba rokoi tongo, baksa ba kowai chai tongo, baksa ba achugwi tongo, kok salai gop khailaiwi. Salbo kwchang kha ba chini sir hwnkhe thang pai thang naithok bai eko bwchai tongkha bo. Hwnkhe sal rok kwchang kha ba hwnkhe gan tan rok bo choliwi tongo hwnkhe ba kisa misa dance rok norok naina rok muchung khna hwnkhe norokno tabuk kisa misa dance rok phunuknai do norok naitokdi ekdom interesting picnic wngkha chini hwnkhe norokno tabuk mwsama rok phunuknai do. Norok naitokna ba norok paisa jora di naitokni hwnkhe norok joto nugwi manai. Tabuk hinkhe eko mwsanani swkang bwkhnai rok khalaiya koi kisa misa lipstick rok phulwi nalaikha eko bachwi norok singma bo bwkhnai rok khalaiya koi ang bono betra rok rikha hinkhe bo sajokya koi paikha powder rok chwng phulaikha lipstick rok phulaikha hinkhe tabuk chwng mwsanani bagwi ready hinkhe norokno tabuk mwsamung rok phunuknai. Hinkhe jono waisa, jono waisa dagilai tongo, mwsabai de, mwsabai de hinwi eko yang bwskang de totoi. Obo to putlungni bini ama mami. Bini mokhe bai apiya. Hinkhe eko yang o tola o bachwi songrok, mami songrok, abang songrok, eko cherai bwsa bwsarok hinkhe muktwrwi si lai tongpaikha. Hinkhe thinang kaino start wngsinai do mwsamung norok tabuk nugwi mannai. Hinkhe eko start wngkono khlaikha abang, bono hinkhe akangma hino, bono swkang mwsanani chengkha. Hinkhe mwsawi tongo, hinkhe guys, sorry, norokno khorang ri maliya, copyright rijaknai se hinwi khorang off khlai ma rikha, hinkhe norok mwsamani nai tongdi. Yang tola o hinkhe bo jotono gurilai achuklaijak, mar khaiwi naisilai tonglaio mwsamani. Oboni pore hinkhe tei sabo sabo mwsa norokno phunuknai do. Norok gan kwrwi ba aram nangjakya wngwi tongkha na, hai phano nai naidi kisa mwsamung rok. Phunugwi tongnai norokno ang. Hinkhe abang akang mani logi logi tei eko teibo bwchakha mwsanairok, obo khe mama song, eko obo bo mama, taising ayang digi kisa mwsawi thanai bobo mama no. Tei sabo sabo mwsa nai naigrana ta. Belai khe khwnatok se o gan. Belai khe mwsatok. Agini purana gan se phiyamo. Iko ani buprangrok rok bo thangkha, bo bini bo bachwi no, hwnkhe bini bachwi bai mwsai tong khe bobo. Obo hwnkhe ani buprangrok apla hinwi samani iko bobo mwsai tong khe logi riwi, bo bachwi bai buprangrok mwsai tongkha ta. Iko tabuk hwnkhe iko akasi colour blue chumjak kwrwi abo hwnkhe Debma, kwcharni hwnkhe Rusma, hwnkhe obo khe tasing first mwsanai akangma hwnkhe borok tin jona rwlai tongkha. Obo hwnkhe Pyar kiya hai re bahut pyar kiya hai hinmani gan. Bwswk khe mwsatok obo borok tin jona mwsalai tongo nainaigwrwi. Norok bo enjoy khaidi iko. Kaisa ani buprangrok bo phaikha apla bo mwsai tongkha iko. Mar wnglaisukha ekdom tongthoksukha. Nainairok bo aswk mar nahar jaba khorok khorok laiwi bono khlaio, support khlaio ta. Sound rok kwrwi ba music rok norok khwnaya wng tongkha ba norok bo aswk mwsama mang interest nangjakya wng tongbaikha na hinkhe aswk mwsama rok phunuklakha. Tabuk hinkhe chwng ayang Montang hataio thanai hinkhe Montang hataio thangma rok nono kisa misa phunuknai do. Hinkhe ang obo tei mwsama rok se phunuklakha aswkno phunuksinai do mwsamani. Cameraman focus karo, abhi gana gana chahiye. Gao. Interview na tang ang sana riyang to do. Manjak mani ta. Toma khlai ka sadi. Ang kha kiriman ta kon. Interview rina riyang to khata bache. Sadi sinde. I kotha, i kotha. Oi, nwng tini oro bwswk phaikha? Tini ang Montang Valley o sokphaijak. Hello, hello. Hello. Wahan bai, hello. Nwng oro phai bahai enjoy khlaikha sadi. Sadi. Chwng tini sare gamo ke pailiya, khoroksa mas Indra Kumar Koloi ni bini busuna. Joton kaisa Rusma bwkha kwlaikha bini kwchar tang mwsakha. Oh, hwnkhe bo machine rijakha. Bo machine rijakha. Aya, nwng lai ka chala khe enjoy khlai lai ka tei tebo phut ta sin bwkha. Ekdom enjoy khlai lai ka. Bo machine jakha. Bwswk marang kha tini. Bahar thangkha. Basi Rusma marang sokha tini basi Rusma bono ani mane. Tini chwng basi Rusma ki joy mankha. Basi Debma ki joy. Bo chair ka khalang ka bo. Eka chini mai bahai no atai mai nono nugya khuna ko bo. Omo kha em mai. Ekdom kothoma nai di. Ulo bubagra ni soi ki angkla bipod tongo na ni. Oh, nono bugra jabla neng samrok si ta paikha. Nono bugra jin chong tong. Ora hap di. Basi paikha. Paikha do chini interview. No yang phatar ta gur di po. Hulo, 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 hulo. Ih, ko nukya tong ba. Ih, ko, ih, ko, ih, ko. Ih, ko, kosom khai. Hulok nukha. Hulok nukya bli atha pathar na. Nukjakya bo. Nukha, ih, ko. Ih, ko kosom. Tabuk khe buphang waphang thwina jora bwla na. Belai bwsai ekta. Yang khe yang beri. Hulok nani rok nahade, hulok nani rok biring bai suka. Oi. Naha kable. Phaimani bagwi chwng bai malai tha phaidi. Mora nwng tongma khe. Eh, khulok na khulok ya, hoi soja. Khulok no iko khulok. Eh, bahar langkha, eh, bahar langkha. Eh, kwchak tong, kwchak. Eh, gana bini saka. Oh, kwchak. Oh, hwnkhe obo khe bwrwi, wngkha hwno to chwla. Borok kaklai ya hwnle, khulok chwla bai bwrwi. Bolong hulo sa phaimani. Borok borom khama singkha bana. Borok kuthum lainayo. Khulok na haba de, guys. Chwla bai bwrwi, ih, chwla khe kosom colour. Bwrwi hwnkhe bini gana o tong kwchak, nong nukliya ta, nong no phunukmaliya. Montango samung rok bo choliwi tongo iko cement ni samung, samung khlaiwi tongo chini sir. Mwtai khumbo man thik thik bawjak ba chwng mosola masa. Boroni. Buini pandan jera ka satrai nang tong sogre dang tile khana sok paisne kalang ka borte thik thik ba kok sini. Borte thik thik kok sinani. Thangai sikang phone dopha ka phone sok. Eh, aba nini khrip chang ta. Ah, nene kole ba dusa de songa rung ang bareng ya to kata. Ei, ongkhor bai di, ongkhor bai di, ongkhor bai di. Sila phaiya. Masa rwng sai songma tana. Nang nang thabo khungsa rikha sala do. Sabo. Apa, sini water Thangkha tabuk le chwng. Ala kirikha. Thuyo man. Thuyo. Bro, bangsa accident gari driver thwikha. Kasing man. Ma. Yang borok. Gari no, nini accident kha mang kha siya to. Thwikha hwnba accident. Abo de. Abo de. Khe bai khe thanglai kha, driver se hwnka. Siya to ma wnglai kha se. Chini driver ma kwcharo ta singo. Hingke chwng nogo kiphil lainani bagwi eko taisa chwng gari kalai phika. Hingke tabuk chwng nokni bagwi ram rilai sinai. Lama o ang nokno tei kisa kisa phunugwi tlang ando. Gari tisalaio, gari accident wngjak. 2 mas age accident wngwi tola klaijak, 70 foot tola o. Kaisa gana o sokpaikha nainani bagwi. Tamo se mwnak wngkha. Tola o klaijak, 70 foot tola o gari tisana bagwi khlaijak. Biko, nung nuhur. Ai, nung nuhur. Ha? Phaikha na? Nai, nai, na? Wah, mar wngkha na? Ayang tola ni tubung na sopre. Mas kaisa wngkha? Chakra kwrwi khana? Chakra bwtlang nai kata. Chakra koklang nai kata. Borok bo thik aro? Kwtham thik ya? Oh, kwtham kok thiliya. Kwnwi thik ya na, tei kok thiliya na? Masa thik masa. Mangni thik ya bo? Masa thik bo. Ha? Hospital kaisa thik. Hospital kaisa thik ya na? Jaga wise kaisa thik ya. Jaga kaisa spot dead, kaisa bole. Oh, hospital kaisa thik ya. Jaga kha bui khuluk khuluk bai kho. Ma kaisa ma kiri kena jaga. Oi, sara sara kiri kiri rusma. Bui tlang bai ta khuluk goi. Mar kana? Kiba gari khamo? Maruti van dabo? Maruti van ya? Alto si, Alto. Chini hai. Wah, mar kha. O, kwlai bakha yang kwlai khna. Gari, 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 gari. Oi, gari back khaidi no, gari. Gari back khaidi no. Tola kwlai de banchi no te. Ha? Kiri kha nugui. Marang kha. Marang kha, kiri marang kha. Tabuk hwnkhe video camera khlainai eko bo akangma. Akangma tabuk video camera khainai hwnkhe yang bo gan bo cholijak ba. Pura sound off khaima rikha hwnkhe tabuk. Eko chwng gari klaijak rok tisa paiya kho paiwi. Chwng bonte je gari tisanai rok tisa paiya kho paiwi. Chini gari cholikha, gari pura borok atkok tonwi rio. Je borokni gari tisa paiya sa hinwi nai. Hwnkhe bai eko tabuk gan chaplai thanglai thanglai o tongho tok khlaiwi. Hwnkhe ang tabuk voice over khailiya norok naithokni do. Hwnkhe chwng je jagani hoito kasawi thango, ah jagani chwng ongkhor phaikha chini Koraiparani community hall o. Hwnkhe o vlog no aswk rok riglakha. Hwnkhe ani vlog no je naithokjaknai rok jotono like khaibaidi, hwnkhe je subscribe khlaijak rok subscribe khlai ribaidi, bell icon bajiridi, norok jate jotono ang video kwtal kwtal dakha hwnkhe link manani bagwi. Hwnkhe sari wngwi tongkha, sanja wngwi tongkha ta, sanja kaham jotono no. Kaisa kwtal vlog twi phaitong phiro, tata.